Bang, dia mah jangan diculik, si toge ngamuk. Si toge ngamuk. Kantong garam gua main bejak aja tuh anak. Udah diapain, Neng? Waduh, beraniin nyolek-nyolek anak gadis orang. Hai, anak muda. Saya, Bang. Atau lu jangan bejek-bejek ah kantong menyan gua. Sampai perepek nggak ada. Lagi sedang ngulet-nguletnya. Hei, siapa? Saya. Mau tahu siapa saya? Oh. Jelas sebetulnya saya mau balik nanya sama abang. Siapa abang ini sebetulnya? Oh, lu bertanya kepada gua. Betul. Nisi Betok, anak jembatan 5 nggak ada duanya asal lu tahu. Oh. Kawan gua namanya Raisan. Kenapa? Si Betok anak jembatan 5. Ah, anak buah dari Tuan Menir. Oh, berarti ini abang antek-anteknya Tuan Tanah. Oh, jelas nggak salah. Kenapa? Bang, Ah, iya, iya. saya pinta dengan hormat abang berdua jangan ganggu perempuan ini bertiga, Bang. Ah, masalah Sebab saya ganggu. lihat tadi abang udah colek-colek anak gadis orang, Bang. Oh, jagoan bebas. Makanya kalau gua megang-megang perempuan, lu mau misahin. Karena apabila yang ngeribetin itu tugas gua, gua mampusin. Sebelum gua mampusin, siapa lu punya nama? Abang mau tahu nama saya? Karena kalau yang setiap gua mampusin nggak ada namanya, haram Apa bagi perlu gua. sekiranya ayah sebut nama ayah, Bang? Ah, jelas. Nama ayah si Ayub, Bang. Tenang, Neng. Ada abang di sini bakal abang belain, Neng. Neng, nggak Siapa usah namanya? khawatir. Siapa nama lu? Nama saya. Iya. Nama saya si Ayub dari Teluk Naga, Bang, kalau abang mau tahu. Ayub dari Teluk Naga? Enggak salah. Jadi elu yang namanya Ayub asli anak Teluk Naga. Betul. Yang sering jalan berdua itu orang tua lu. Betul. Yang namanya Bapak Hong, bukan? Betul. Itu orang tua saya. Orang tua lu. Betul. Raisan, pucuk ditiba. Gara-gara perempuan rogaya. Nenek gayung diem. Iyalah. Memang kalau perempuan yang makannya dikit, pendiam. Kalau yang makannya nambah, banyak omong. Saya pinta dengan hormat abang tinggalin tempat ini, Bang. Tinggalin juga anak gadis orang, Bang. Memang Ayub. Kalau memang abang mau tetap berkeras mau ngebawa ini perempuan, terpaksa saya si Ayub dari Teluk Naga nggak bakal bisa tinggal. Oh, memang Ayub. Memang lagi gua cari-cari lo. Si Ayub asli anak Teluk Naga. Betul. Ketika gua godain perempuan, lu nongol. Jadi aturan gua bawa satu jadi bawa dua kalau lu kebutuhan Sebab mana? ini kalau saya Kenapa? bilang berdoa, abang perbuatannya sudah melanggar hak asasi manusia, Bang. Oh. Undang-undang di tangan gua. Anak tangan kanannya Tuan Menir. Tuan Menir apa kata gua? Memang lu lagi gua cari-cari, Ayub. Maksud abang? Sengaja. Gua pengen tahu kemampuan lu karena lu udah kemarin bikin lumpuh si Jero. Makanya gua penasaran. Gua mau nyoba lu. Ayo Raisan. Ayo. Tangkap. Kita bawa ke Tuan Menir. Ayo. Lebih baik lu nggak bisa, Bang. Saya tetap mau ngebela masyarakat, Bang, apalagi pengen bela masyarakat seorang perempuan yang gua demen ya. Betul. Ah, ini hari. pisan. Gua kira lu jago. Waduh, Tok. Masa lu kalah sama orang badan yang sekapel? Gua kagak sangka anak muda, yuk. Tok. Waduh. Memang Ayub bukan anak biasa. Tenaganya Tangannya boleh juga. keras. Oh, Tok. keras. Keras. Percaya gua. Kalau lu main sama gua, si Beto. Iya. Jagoan jembatan 5. Tulangnya jangan tulang presto yang empuk. Kudu yang keras. Tahu lu udah beken di jembatan 5 Jelambar. Ah. Hah? Sekarang giliran lu. Oh, giliran gua. Nah. Lu minggir. Gaji pengen naik, perempuan getol ngaduk kalah. Kalau tangan dia panas, lu usap pakai air dingin. Makan nasi jadi kentut. Remjiadah. Hai, Ayub. Keluar tong. Masa lu kalah sama anak celeng? Sebenarnya anak kecilnya kenyang panas. Penyakit panas setip jadi begini nih. Sepeleng. Hei, Ayub. Ayub anak muda yang ngejual nama jagoan dari Teluk Naga. Saya, Neng. Kenapa, Neng? Oh, emang bisa ngadu? Bisa. Ya. Nenek gayung lagi aja. Silakan, Neng. Oi. John, lawan John. Kali lu ngadu sama Ayub, nggak tenaganya sama perempuan mah kali ada. Oi, jangan beraninya sama Bang Ayub. Jangan ngomong aja lu nenek gayung. Saya bukan nenek gayung. Habis? Nenek apa tadi? Merkona. Ayo. Emang kalau yang makannya banyak tablak mulut jadi anak. Saya masang genep saya kasih. Atuh kenapa dikasih ayah? Ini pegel. Atuh orang malah mandi kita ya baru dikit doang. Ah. Wah, jalannya saya begini. Jailah. Ini anak kebanyakan makan tike ini anak ini. Emang turunan orang susah makannya tike. Ngemil paling gagaang. Ayub. Saya, Bang. Yang merasa jago, si Ayub jagoan dari Teluk Naga. Saya tidak merasa jago, Bang. Saya cuma hanya ingin membela kesewenang-wenangan Abang, Bang. Ya. Saya hanya ingin melawan kesewenang-wenangan Abang mau ngebawa anak gadis orang. Oh. Nih, si Ayub. Sampai dimanapun saya akan tetap ngebela, Bang. Hei, Ayub. Bicara lu nggak sekepel sama lu punya nama. Boleh Raisan lu jatuhin. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Bang Ayub. Saya, Neng. Ini namanya Bang Ayub. Betul, nama saya. Di pantesan kan ganteng jasa ya. Ah. Aduh, gua gak mau. Weh, dulu gua juga mau. Ih. Mau saya juga. Bang Ayub. Saya. Jadi ini berikan Bang Ayub. Ih, ya Allah, Bang Ayub ganteng Aduh, maaf, jasa, Neng. Bang Ayub. Kita bukan muhrimnya, Neng, maaf. Waduh, kagak sanggup yang ini mah makan aku bul. Bang Ayub. Ini begini, Neng. Iya, Bang. Mohon maaf saya. Mohon maaf, Bang. Oh, maksudnya minta ampun. Mohon maaf. Oh, mohon maaf. Iya. Bang, Mohon jangan maaf. ngomong mulu, Bang. Kalau boleh saya berkenalan dengan Adinda yang di sebelah sana baju putih. Oh, sama saya. Oh, maksud saya. Yang mana, Bang? Senyumnya sangat menggoda hatiku. Bang, jangan. Lo si Toge ngeliatin. Siapa? Oke, orang mana itu? Neng. Yelah senyumnya Oh, hamba ini abang mau kenalan sama dia. Iya, Neng. Tuh, lu mau kenal dia mau kenalan sama lu. Iya. Udah jangan. Ini sebetulnya perempuan yang ini bisa ngomong apa enggak, apa gagu. Bang, dia mah ngomongnya kayak tilil, Ini Bang. yang siapa berdua? Iya. Nenek gambreng. Iya. Serem atuh. Jamila. Yang ini yang baju putih. Jamilun. Kembar berarti ya. Pesan saya ini po berdua jangan ngelelaga aki-aki mulu ya. Ji, Bang, kalau enggak ngelaga hati aki-aki Mohon saya maaf, ngelaga Neng. bodoh. Di samping saya nolongin Neng di sini, saya pengen berkenalan dengan perempuan yang di sebelah Neng baju merah. Maaf Neng, kalau hati nggak bisa dipaksakan Neng. Udahlah. Woi, Jamilun. Jamilun. Kita pulang aja udah biarin dia kenalan dah. Tapi kok pengen sama abang itu. Kiu kiu. Kiu kiu kiu. Kiu. Udah kita pulang aja lah. Pulang yuk. Ayo. Cici kok gitu, Ci? Woi, duduk woi. Duduk woi. Tahu Parah itu temannya. bulat Atuh saya sendiri nggak ada temennya ini. digoreng dadakan. Neng, kayaknya kita tinggal berdua doang, Neng. Abang kenapa bang senyum-senyum bang? Boleh abang sekiranya berkenalan dengan Neng? Emang abang belum tahu nama saya? Belum, abang belum tahu siapa Neng sebetulnya. Kan nama saya mah viral bang. Iya bang. Abangku tadi di tengah sawah. Emang ada yang jualan bangku bang? Duduk. Yuk, yuk. Abang jadi serba salah di hadapan Neng. Neng cakep banget dah. Soal patu Abang mau bohong bang? Hati abang rasanya ketemu Neng wadidaw. Kenalin Neng. Saya Neng. Saya. Abang di sini anak lama. Saya tinggal di Teluk Naga, Neng. Neng di sebelah mana? Oh, di sebelah Kulon. Wih, deket atuh, deket. Oh, itu kampung kebon buaya. Pen mirip sama Posanti. Saya, Neng. Saya sebetulnya orang baru di Teluk Naga. Cuman saya sekarang tinggal di sini di Teluk Naga sama Emak Dimah. Terus Kenal bang? sama Emak Haji Dimah? Maji Nimah. Iya. Rasa-rasanya kenal saya bang. Berarti kita jodoh kali ya, Neng ya. Jodoh bang. Bang, kan kita Saya, baru Neng. ketemu, masa udah jodoh? Neng, Iya sebetulnya bang. sih abang dari tadi pengen kenalan sekali. Neng, nama Neng siapa sih? Rogaya bang. Oh, nama Neng Rogaya. Iya bang. Waduh, cantik bener namanya. Iya bang mau bohong. Serasi dengan wajahnya. Kenapa tuh bang? Neng cakep banget dah. Ya abang bohong aja lah. Neng, Iya bang. masih punya orang tua nih. Orang tua. Orang tua saya udah nggak ada bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya sebatang kara. Oh, sebatang kekara. Iya bang. Ai, ai, kasihan banget. Neng, Iya bang. Abang kenapa nyengir mulu, Bang? Begini Neng, kalau abang boleh tahu apakah Neng punya suami? Nah, di sini nih. Suami? Iya, apa Neng punya suami? Bang, umur saya juga masih 17 tahun. Oh, masih 17 tahun. Iya, Bang. Oh, masih sariawan atuh. Iya begitu, Bang. Apa Neng punya pacar? Pacar. Iya, Neng. Ayo. Punya pacar apa Neng? Sebab abang mah nggak mau ngegoda anak gadis orang yang udah punya pacar, apalagi punya laki. Bang. Kalau pacar mau banyak. Pacar banyak. Iya. Wih, sisaan, sisanin, sisanun kali ya. Cuman saya mau milih-milih dulu, Bang. Ngeri, saya mah kalau perempuan yang punya pacarnya banyak. Terus abang nanya begitu mau apa? Ya, maksud abang sih bolehkah sekiranya abang kalau suka dengan Neng? Kan baru ketemu, Bang. Kok bisa suka? Neng yang sampah tadi namanya? Rogaya, Bang. Oh, Rogaya. Iya. Waduh, Rogaya. Iya, Bang. Abang kayaknya jatuh cinta dah sama Neng Rogaya. Masa sih, Bang? Betul, Neng. Kiu kiu. Kalau abang pandang Neng bagaikan rembulan tanggal 15, Neng. Ini mau udah tanggal 19, Bang. Senyuman Neng manis bagaikan teh sosro. Ih, kayak pare kali, Bang. Aduh, Neng. Iya, Bang. Kayaknya abang ini sangat jatuh cinta, Neng. Baru kali ini abang bertemu perempuan wanita cantik seperti Neng. Bang, saya emang gak cantik, Bang. Banyak yang cantik. Neng. Iya, Bang. Kenapa? Duduk, Bang. Iya, Bang. Bang, pelan-pelan. Tahu ada yang ngasih, Neng. Neng. Maaf, Neng. Abang jadi ngeganggu. Ya. Abang udah kewajiban abang, Neng. Tolongin sesama. Neng namanya takutin amat sama abang. Umurnya masih 17 tahun. Abang juga belum punya istri, pacar yang justru abang ingin mencari pendamping buat betul. Ini cakep banget dah. Neng. Saya bingung jadinya mau ngomong apa ya. Neng. Biarlah pertemuan ini kita berdua bulan dan bintang yang menjadi saksi. Ya, ada nggak bintangnya, Neng? Mendem. Ada nggak, Bang, bulannya? Kerak telur, kelak telur. Bentar dulu, Neng ya. Neng, Iya, Bang. perasaan abang saat ini sangat beda sekali daripada hari-hari yang lain. Kok bisa, Bang? Sejak pertama kali abang bertemu Neng, Abang jangan tatap-tatap dong, Bang. Malu mata saya. abang rasanya nggak bisa berpejam. Sekalipun abang berpejam, yang ada hanyalah wajah Neng yang ada di mata abang. Masa sih, Bang? Betul, Neng. Kok abang bisa secepat itu sih jatuh cinta? Neng, Iya, Bang. apakah betul Neng mau menerima cinta abang dengan setulus hati? Dulu, Bang. Saya pikir-pikir dulu, Bang. Neng, Iya, Bang. jangan terlalu lama untuk menerima. Jangan terlalu lama untuk berpikir. Sebab abang betul-betul cinta dan sayang sama Neng. Abang bener-bener tulus, Bang. Betul, abang tulus jatuh cinta sama Neng. Bener-bener mau nerima saya, Bang. Saya akan Apa terima adanya. Neng apa adanya. Juga begitu sebaliknya. Iya, Bang. Neng. Iya, Bang. Aduh. Jadi gimana ya? Jadi grogi saya ini. Abang kenapa pada nggak geter? Sungguh cantik manis, hatiku tergoda. Wajahnya ayu, rupawan sayang, bagai bulan di kayangan yang jauh di balik awan. Gayanya yang manja selalu kupuja, rambutnya ikal berderai sayang, membikin hati pemuda yang selalu terkenang padanya. Lupa nyanyiannya, lupa gua. Siapakah gerangan dianya yang selalu datang menggoda? Dalam mimpi kau datang menjelma, tapi hanya selayang pandang, dia pun segera menghilang. Ah tapi sayang sayang, hanya selayang pandang, dia pun segera menghilang sayang dari pandangan mataku, membikin hatiku rindu. Wadidaw. Siapakah gerangan dianya yang selalu datang menggoda? Dalam mimpi dia datang menjelma, tapi hanya selayang pandang, dia pun segera menghilang. Ah tapi sayang sayang, hanya selayang pandang, dia pun segera menghilang sayang dari pandangan mataku, membikin hatiku rindu, membikin hatiku rindu. Wadidaw. Suara abang bagus ya. Neng, aduh, Neng terlalu memuji abang dah. Ah, abang jadi malu, Neng. Saya boleh duduk bang? Boleh, Neng. Soalnya udah pegel kaki saya Aduh, bang. Neng. Iya bang. Bener, Neng menerima cinta abang setulus hati. Bang, boleh jujur nggak? Boleh, Neng. Jujur ya bang ya. Betul, Neng. Silahkan, Neng mau Hati ngomong saya apa. nggak bisa dibohongin bang. Loh, bener Iya. nih. Hati saya gimana ya? Deg-degan gitu deket Aduh, abang. Ah, yang bener, Neng. Serius bang, nggak bohong. Ma kawin ma. Ini bener nih, Neng. Deg-degan. Serius bang, saya nggak Oh, bohong. berarti Neng jatuh cinta dong dengan abang. Iya bang, baru kali ini saya ngeliat lelaki. Tapi kenceng gitu bang. Jantung saya geternya kenceng banget. Neng bikin abang jadi GR aja dah. Ah. Serius bang, saya nggak bohong. Aduh, betul Neng. Abang juga baru kali ini ketemu wanita cantik seperti Neng. Serius abang baru kenal ini. Betul. Iya bang. Sebelumnya abang juga belum pernah membukakan jendela hati kepada wanita lain selain Neng yang ada di hadapan Gak ada abang. lagi bang. Betul Neng. Walaupun Neng mukanya rada mirip sama Bang Boneng, abang jatuh cinta. Saya masih keturunannya bang. Oh, yang orang rawa buaya. Iya. Ini. Iya, yang ganteng Iya, orangnya. Aduh, Neng pantesan kalau mirip sama dia mah rada cakep dikit. Cuma nona mau cemong bang. Iya. Oh, ini begini Neng. Iya bang. Kalau boleh kita jangan terlalu lama di sini. Iya bang. Sebab kita mau yang kemana, namanya Bang? kita berduaan pasti ada orang yang bertiga, Neng. Iya takut punya Iya, abang pikiran takut apa-apa, Bang, hilap, ya. Neng. Iya bang. Ah, begini, Neng. Kalau memang Neng betul cinta sama abang, akan abang simpen cinta Neng di dalam hati abang. Begitu juga sebaliknya. Iya bang. Ini mah mohon maaf Iya ya, Neng. kenapa bang? Karena abang mau berangkat ke pasar, takut pasarnya nutup, abang tinggal Neng di sini. Tinggal di sini bang. Iya, Neng. Mohon maaf, kita berpisah di sini untuk sementara. Lain waktu, nanti abang main ke rumah Neng. Abang janji ya. Iya. Serius, Yaudah, Neng Bang. ya. Dadah. Dadah bang. Dadah. Dadah. I love you. I love you. Besok abang main ke rumah Neng ya. Iya bang. Iya, Besok mesen lepet berapa kilo, Neng? 2 kilo. 2 kilo, ntar abang bawain sama si Asih sekalian sama Iya orang-orang. nggak apa-apa bang. Iya. Ya udah saya mau ke dalam dulu ah. Waduh Raisan. Emang nggak salah yang namanya Yayuk. Namanya Ayuk jagoan di Teluk Naga. Ternyata emang nama-namanya juga itu mah orang hebat. Orang hebat. Kita bingung kalau laporan sama Menir. Lebih baik kita Bicaranya laporan. bagaimana? Kita laporan sama Menir terus terang, Bang. Oh, kita harus laporan sama Menir terus terang. Terus terang. Kalau kita nggak sanggup, nggak sanggup. Ayo panggil. Tuan. Tabe Tuan. Oh. Raisan sama Betok. Gimana? Lu orang kerja gimana? Ngurusin anak muda itu si Ayub. Oh, jadi begini Tuan. Ya. Maaf seribu maaf. Memang yang namanya Ayub asli orang Teluk Naga. Seimbang sama namanya. Menjadi si Ayub jagoan dari Teluk Naga. Terus gimana? Memang orang hebat. Menir, Tuan. Wanabut. Waduh. Bahlul ente. Ente Bahlul. Pendapat ente gimana? Ah. Bahlul, Raisan Bahlul ente. Waduh. Ya. Nah, si Jero. Memang begini Menir. Lo keluarkan saya sedikit, Jo. Memang perjalanannya si Jero itu orang perusuh. Pasti dia tahu obatnya buat ngadepin si Ayub. Iya. Coba, ayo. Jero, coba tolong dikeluarkan. Warit si Jero. Waduh. Awaknya kurusan si Jero. Ini yang dia punya nama ini si Jero. Coba dibuka. Dibuka. Tolong dibuka talinya. Coba dibuka. Ya. Ah, kalau yang kabur tembak aja tembak. Tuan. Ya. Ada apa sampai Tuhan mengeluarkan saya dari dalam penjaraan Tuhan? Nah, Begini, Jero. Iya Tuan. Mungkin perjalanan Jero sudah cukup jauh. Tahu di mana orang itu yang bernama si Ayub dari Teluk Naga. Tuan. Oh iya. Menir, yang namanya si Ayub dari Teluk Naga itu orang yang sekira-kiranya Tuan, apa yang keinginan Tuan sampai mengeluarkan saya dalam penjara? Lu orang Jero, lu harus minta kasih tahu di mana si Ayub berada. Lu orang yang ngadepin si Jero itu, si Ayub. Tuan. Iya. Tuan memerintahkan saya cari yang namanya si Ayub dari Teluk Naga. Betul. Tuan, buka dulu tali biar saya leluasa bicaranya sama Tuan. Tolong Resan buka. Mana dia kabur, tembak aja. Bang. Saya nggak bakal kabur, Tuan. Ayub Teluk Naga emang dulu pernah urusan sama saya. Nah, lanjut. Tuan. Iya. Tujuan saya diperintahkan sama Tuan. Suruh cari yang namanya si Ayub. Betul. Tuan, saya nggak bisa karena seingat saya punya guru namanya Sleman. Guru besar saya di daerah Kampung Pandan. Saya butuh bantuan guru saya untuk ngacapolin yang nama si Ayub dari Teluk Naga. Lu bisa cari guru, silakan. Selama masih mampu untuk menghadapi si Ayub. Tuan? Ya. Satu-satunya jalan. Ya. Wan Abud. Ambil sahabat saya. Oh, yang siapa, ha? Jago bayaran. Nah, Sleman anak Kampung Pandan. Nah, di mana tahu kasih tahu, coba disamperin yang udah bernama Leman. Ya, Kampung Pandan ya. Kamu. Ya. Sekarang lu mesti berangkat. Kamu samperin. Baik, Tuan, saya berangkat. Nah. Apa lu mesti kalau dengan si Raisan? Saya kagak bakal kabur karena si Ayub pernah urusan sama saya. Saya berangkat ya. Dah, Raisan dan Betok, Wan Abud. Kita tunggu pengabaran aja. Ini begini Betok. Raisan, sekarang kita berangkat ke rumah Nesima. Ya? Betul. Sawahnya atau kebun itu harus mau dijual. Bila mana yang dia tidak mau, ya. Paksa ya. Bila perlu dimatiin. Yang penting kan surat tanahnya. Masih ikut saya. Ikut. Ya, dia bagian nembak. Bagian nembak. Lu jangan lama. Biar Wan Abud coba tolong dan. Ikut anak. Ayo. Nih, ikut. Biar saya istirahat di jalan. Oh ya, siap, silakan. Orang-orang disuruh lagi ke rumahnya Desima. Bila perlu dipaksa, biar mati dari Desima. Baik, tunggu pengabarannya. Leman asli anak Kampung Pandan. Belasan tahun menjadi seorang jawara kampung di Kampung Pandan. Ingatan si Leman punya murid si Jero udah lama nggak nongol batang hidungnya, nggak tahu kabarnya. Ini hari sebelum melangkahkan kaki Sleman dari rumah tangganya, mau kiri uji pendapat bagaimana Mas Siap? ada yang rasa kurang lebih. Ini hari waktu udah mau sore. Kayaknya ntar malam aja saya melangkahkan kaki. Saya mau tunggu di rumah. Baru gua sebut lo. Dari mana aja lo, Ro? Hampura Kakang Guru. Jero baru nongol ke rumah guru. Waduh, ini nih murid yang nggak tahu diri kayak gini nih. Kenapa guru mengatakan kau tahu diri? Kan saya kan datang ke rumah guru. Selama ini lo udah jarang lo nongol batang hidung lo di rumah tangga gua. Hampura guru yang sebesar-besarnya si Jero. Makanya si Jero jalan-jalan kaki ke rumah guru nyampe kan? Pasti lo lagi punya masalah. Masalah. Lalu datang ke rumah gua. Masalah mah banyak guru. Masalah Jero banyak. Lo mau curhat apa? Lo mau bilang apa sama gua? Guru. Ya. Sebenarnya mah saya lagi sulit nih. Sulit apa? Lo nggak punya duit? Ya duit mas, Pak ada. Permasalahan saya di kalangan jawara lagi ribet. Ro. Iya guru. Lo kan murid gua. Iya. Apa yang lo punya, apa yang lo bisa kan dari gua. Nih guru. Ya. Ini mah hampura izin bicara guru ya. Silakan, gua dengerin. Saya minta pertolongan guru yang tersayang, yang tercinta dari si Jero. Enggak jauh lo. Wajar saya mah namanya anak buah guru. Kalau emang bisa, gua tolong, gua bantuin. Emang apa yang lo minta tolong? Guru. Ya. Ini begini, saya minta bantuan sama guru nih. Ada anak muda yang namanya si Ayub dari Teluk Naga. Si Ayub dari Teluk Naga, gua pernah ngedengar namanya. Waduh, saya lengser sama dia guru, makanya tuh si Ayub tuh guru. Lu jatuh mana anak kemarin sore? Guru, tuh anak ilmunya tinggi, bahkan giginya agak keras. Jangan tahu gigi empuk. Nah, ya guru. Gua sebagai guru lu, iya. Lu jatuh sama anak kemarin sore. Mana harga diri gua sebagai Nah, guru? Itu baru guru saya. Bagaimana guru? Lu maunya gimana? Saya mah begini guru. Guru jatuhin si Ayub dari Naga, ya. Saya ada di belakang guru. Masa kudu tuh bangga yang ngejatuhin. Saya kan ngapan kemarin. Ayo guru. Tapi lo ingat mukanya? Mukanya ingat, lain dari si Sein, lain. Mukanya nggak mirip si Sein. Ayo, kalau emang lo butuh pertolongan, ayo bantuin. Cari si Ayub. Jalan. Ya guru. Baik ini hari. Leman berserta muridnya si Jero mau cari itu nama si Ayub dari Naga, pengen tahu bemagusan mukanya. Guru lawan sakit hati saya si Jero. Guru yang bela saya. Karena si Ayub Teluk Naga orang yang banyak masalah sama saya guru. Guru dari kecil sampai gede guru. Bahkan ilmu guru turun kepada saya. Tenang Jero. Di lebak ini jangan lagi gua kalah. Serinya juga nggak bakal mau. Di mana harga diri gua sebagai guru? Kalau lu sampai jatuh sama anak kemarin sore. Ayo guru, saya gua udah nggak sabar kasih tahu, kasih Ayub biar guru tahu. Ayo murid gua si Jero. Ayo. Cari sampai di mana keberadaan si Jero. Biru biru. Ayo guru, ikutin saya. Saya unjukin wajah si Ayub dari Naga, biar guru tahu sakit hati si Jero. Ayo guru. Iya kalau kembang Guru. melati. Perjalanan perapatan banyak mobil menjadi saksi. Sakit hati saya, sakit hatinya guru. Kalau Ayub Naga harus jatuh sama guru. Ayo guru, ikutin saya. Aduh, sayang jatuh di tanah. Aduh, sakit rindu. Sakitlah rindu, bukannya main. Kalau saya jantunglah hati. Jantunglah hati. Aduh sayang, Saya ada akan di mana? Saya akan unjukin wajah si Ayub Luknaga. Kalau Baiklah kalau begitu. Saya akan mau berangkat rambut pulang. Karena apa yang dipesan panjang, oleh Maji sudah saya dapatkan. Maji, tunggu saya di rumah Maji. yang rambut panjang, cemara panjang. Kalau sayang, sayalah bentang. Kalau sayalah bentang, jiwa manis di Pulau Jawa. Ya, baiklah kalau begitu. Pesanan Maji udah saya beli. Ini hari saya mau berangkat alah pulang ke Teluk Naga. Maji, tunggu saya di rumah Maji. Saya berangkat pulang Maji. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, gua lihat ada orang pakai baju biru. Apa itu target lu yang lu cari? Kenapa lu gua halang? Kemarin gua jatuh sama lu nih, sekarang lu nih, hari lu jelek. Oh. Ngadepin sama gua lu. Lu bilangin ini orangnya sama si Ayub. Ini Ayub dari Naga. Sama anak kemarin sore lu sampai jatuh. Tong, lu yang namanya si Ayub. Dari Teluk Naga lu. Punya masalah lu sama murid gua si Jero. Masalah sama orang-orang kampung, Bang. Eh, Yop. Memang lidah nggak bertulang, lu ucap lu nggak punya masalah, tapi lu pernah jatuhin anak buah gua. Saya jatuhin anak buah Abang karena perbuatan anak buah Abang. Yop, gua bilang lu jangan suka ikut campur urusan orang. Jelas saya ikut campur perbuatan anak buah Abang karena sudah sewenang-wenang kepada perempuan. Tahu lu jatuhnya si Jero, jatuhnya harga diri gua. Oh, jatuhnya si Jero juga jatuhnya harga diri Abang. Maaf kalau saya boleh tahu siapa Abang sebetulnya. Eh, lu kenalin nih Sleman nggak dua nggak satu, asli dari Kampung Pandan. Bang Leman asli Nggak salah. dari Kampung Pandan. Wah ilah nih anak dilihatnya. Mau jadi pahlawan loh. Ngejatuhin anak buah gua, murid gua. Saya bilang Abang jangan ikut campur. Abang ini orang kampung sama dengan saya. Seharusnya Abang jangan membela kepada orang yang Yop, merah, Bang. jangan berkhotbah di hadapan gua. Ini orangnya yang jatuhin lo. Ini dia kakang guru si Jadi Ayub. maksud tujuan Abang berdua cegat saya di jalanan apa? Ada apa, Bang? Yop, Betul. biar lo tahu. Sakit hati gua ngedengar anak buah gua lu jatuhin. Maksud Berarti lu punya masalah ini hari sama gua. Nah, Jadi maksud mati Abang lo. apa? Kita pasang bendera merah. Mati kita buktiin lo. siapa yang jatuh duluan. Sama guru gua lo. Gimana Abang mau di atas kapal bakal saya ladenin. Ayo lawan guru. Ayo. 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 Lihat lu punya permainan. Kemarin lu jatuh di depan gua. Kalau lu sampai jatuh 2 kali, lu masih kudu banyak belajar lagi dari gua. Ampun guru, kan gua dibilang kalau belum lulus lu jangan suka lari dari rumah gua. Kalau diajar suka ngeladuk sih. Gua ngambilin panjer janur. Habis guru. Yuk. Ayo. Tuh, lain kan si Ayub nggak mirip kan sama si In. Banyak. Si In orang mana itu? Saya abang. Abang nggak senang, apalagi saya bang. Saya juga ingin membela masyarakat kampung Teluk Naga. Jangan jadi pahlawan kesiangan, yuk, gua katakan. Ikut gua. Nggak bisa bang. Ibarat saya si Ayub udah terlanjur basah bang. Ibarat baju udah terlanjur basah, nasi udah jadi bubur. Ke belakang rasanya nggak bakal saya menurut, lebih baik saya maju bang. Yup, gue bilang ini hari. Ambil minyak buat pelita, ambil lilin udah nyala duluan. Ini hari di depan gue jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Ayo silakan bang. Hati-hati guru, Ayub bahaya nih orang. Karena gue lihat dari belakang ini aktor bahaya ini, Kak. Ayo, saya Bang Jero. Saya ikhlas mau diapain sama Bang Jero. Yo, saya pasrah. Hari apa sih ini hari? Membela Bang. Jangan saya suka, mati. Jangan suka so jagoan sama guru gua, yo. Saya bukannya so jago, saya ingin membela warga negara Indonesia, Bang. Ini si Aib mau dibawa kemana? Jangan kayak kambing. Dulu, guru. Guru, ini jangan sampai terlepas, pegangin guru. Saya, ayo. Yup, duduk, lu duduk, lu duduk. Hari apa lu Yup lu? Tuan Yose. Tuan. Nah, Tuan, tabe Tuan. Ini adalah namanya si Ayub dari Teluk Naga. Oh, lu yang namanya si Ayub. Baru ini kenal gua. Tuh Tuan tuh, manusianya tuh mukanya no, no si Ayub no. Saya no, karena guru saya no dari Kampung Pandan no. Namanya Leman no. Ya. Iya. Saya masukin. Tuan, ini si Ayub punya masalah sama si Jero. Datang ke rumah tangga saya bilang dia nggak sanggup ngejatuhin si Ayub. Nggak salah saya Leman, Tuan, dari Kampung Pandan. Emang si Ayub punya masalah ya di kampung ini ya? Tuan, si Ayub udah dimasukin, cuman hati-hati Jero. Ini si Ayub bukan orang sembarangan. Takutnya besi bisa dibengkokin sama dia. Soalnya besinya karena perbuatan Ya, ya. Oh, kebetulan saya belum makan, saya belum ajak makan terus. Nah, Guru, ada chickennya. Tuan, terima kasih atas tawarannya. Tapi ada nasi lauk. Tuan, ada chicken makan kemarin. Roti ada. Roti namanya. Roti orang Belanda makan roti. Ada chicken makan kemarin. Eh, gua nggak tahu dapur yang mana. Yang namanya si Ayub sudah tertangkap. Merasa lega di pemerintahan Belanda orang yang bikin kacau di mana. Baik ini hari tunggu, nah Tuan Abut di pekerjaannya. Baik. Waduh, kok perasaan saya nggak enak ya? Bang, perasaan saya nggak enak begini kenapa ya? Rasa-rasanya ini ada apa gitu sama Bang Ayub? Kok Bang Ayub ini nggak datang-datang nengokin saya ya? Ya udahlah kalau kayak gitu mah saya mendingan nyari Bang Ayub ke rumahnya. Ke rumah Madima kali ya. Ya udahlah saya cari dulu lah. Ikan bawal di sini, jangan menangis aja. Bulan haji dikawini, hujan gerimis aja. Ikan tongkol ada lelengnya, jangan menangis aja. Yang penting ada jodohnya. Mengapa hujan gerimis aja? Pergi berlayar ke Tanjung Pinang. Mengapa aku menangis aja? Nih ya. Belum pulang ya ini anaknya kemana? Belum pulang ini anak ya. Suruh beli sirih, mana perut gua udah rasanya udah pahit banget. Pengen nyirih. Mudah-mudahan mah gak ada apa-apa, tapi perasaan kayak nggak enak aja. Walaupun anak baru datang juga baru ketemu. Waalaikumsalam. Ini ada. Nyariin siapa, Neng? Iya, Emak. Iya. Neng yang siapa? Apa bener ini rumahnya Bang Ayub? Betul, ini emaknya. Emaknya? Bang Ayub kemana ya? Iya, ini gak lagi ngomong, Mak disuruh beli sirih. Mak pengen nyirih, suruh ke Tangerang, ke Pasar Baru, Pasar Anyar sono. Belum pulang-pulang ini anak. Belum pulang-pulang. Lu kenal sama anak emak, Ayub? Saya? Iya. Saya ini kekasihnya Bang Ayub. Oh, jadi bebeneknya? Iya. Iya. Ya Allah. Apa? Ya Allah. Bang Ayub ditangkap. Bu. Ya Allah, gimana ini? Ya Allah. Ah, tahu ini. Ya Allah. Sama apa juga? Tadi kata ditangkap sama Tuan Moses. Layang-layang. Kita bagaimana ini, mau minta tolong sama siapa, Neng? Ya. Aduh, ya Allah. Neng, sekarang kalau gitu mah lu nyusul aja sono, lu nggak besuki ya. Ya, ibu, mama di rumah aja, mama jangan kalau jalan kaki mah sakit. Udah, ibu di rumah aja, ya, Bu ya. Udah. Biar saya pergi ya, Bu. Ya udah ya, hati-hati. Dah, cium tangannya tangan kiri. Hati-hati, Neng. Ya Allah, mudah-mudahan gak ada apa-apa nih anak ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Butut. Ana datang kemari mau membeli kebun ente. Mau beli kebun saya? Yeah. Lah, saya mah dari dulu kan nggak pernah mau jual kebun, Tuan. Di sini udah ada datanya. Walaupun udah ada datanya juga, kalau sayanya nggak mau tanda tangan mah. Ada, ya. Pada waktu zaman Ki Haji. Oh, jadi laki saya. Ya, harus tanda tangan. Tanda tangan, tanda tangan. Ente harus tanda tangan. Nurut sama Tuan Abud. Betul, betul. Jadi emang betul. Iya. Udah dijual sama laki harus, saya. Udah dijual. Ente harus tanda tangan. Tinggal tanda tangan istrinya. Ah, ya. Pakai apa? Pakai pen. Tanda tangannya pakai pen. Ya, pakai jempol juga apa enggak apa-apa. Yang penting ada buktinya. Yang penting ada buktinya. Oh, jadi saya ini harus ini. Nurut aja, nurut, nurut. Apa kata Wan Abud? Iya. Raisan? Bahlul ente, Bahlul. Tanda tangan. Ayo, udah nurut. Pakai jempol, pakai jempol. Ayo. Pakai jempol, Bu Haji. Pegangin, ayo, pegangin, pegangin. Kita tinggalkan, ya. Anda punya hak. Ayo. Pokoknya hari ini yang jaga yang namanya si Ayu. Dan pokoknya kalau si Ayub kabur yang macam-macam, en tembak mati dia. Selamat malam, Pak. Ini kebetulan ada wanita cantik. Memang saya sendirian. Ada apa nih? Ini Pak, saya mau ngebesuk yang namanya Bang Ayub, Pak. Ayub. Iya. Ayub orang itu kalau nggak salah Ayub en penjahat. Iya, Pak, kemungkinan begitu. Ini kenapa kamu nggak mau ngejemput orang penjahat? Saya kekasihnya, Pak. Hah? Kekasihnya. Kemiri. Kenapa, Pak? Kemiri. En kamu sungguh cantik dan en masih muda. Kebetulan saya pun sendiri tidak punya nyonya. Daripada en kamu sama si Ayub, en lebih baik sama Oe. Hah? Apa? Cinta boleh diputusin sama Ayub, lebih baik sama Oe. Hah? Bang Ayub. En betul-betul kamu memang cantik. Ngapain lu, Ki? Nih. Ki. Ayub di tahanan tidak boleh, tidak bisa. Oh, saya bilang yang tidak boleh, yang tidak bisa. Nggak boleh, nggak boleh. Mau apa? Sekarang Ayub ada di tangan saya. Lalu kamu Ayub pengen Ayub lebih baik. Kamu sungguh sangat cantik. En montok sekali. Lebih baik en jadi istri saya. Bisa. Mau dong. Mau saya. Sungguh cantik kamu ya. Hei, mau kemana kamu? Ah? Hei! Hei! Rasa-rasanya udah aman ini. Rasa-rasanya udah aman, udah mau pagi juga. Kayak ada orang ya. Siapa ya? Saya, Pin. Oh, Neng. Oh. Hei, hei! En kenapa kamu en megangin itu? Hah? Tolong apa? Ai, kamu en betul-betul kurang ajar, Ayub. Enopas. Kenapa Opas yang tidur di lapangan nih? Ada apa ini? Opas makan gaji buta, Opas. Maeti. Tidur apa mati? Coba dicek dulu. Opas Maiti. Maeti. Coba periksa. Periksa si Ayu, periksa. Ayub kabur. Apa? Berarti ini perbuatan si Ayub. Si Ayub kabur. Waduh. Belum jauh dia. Ah, kamu. Ayo. Ana mau kejar itu si Ayu. Enopas kerja nggak becus. Ah, ditinggal segitu aja kerja tidur sih. Waduh, bingung sampean. Neng dari mana mau kemana, Neng? Tadi dari abang kan kita mau bilang Neng, kasih tahu apa, Neng? Ma Haji ninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Atas perbuatan siapa itu, Neng? Oh, tadi ada yang ngejar-ngejar. Waduh. Ini sudah jelas pasti perbuatan anak buahnya Tuan Tanah. Udah, Neng, ayo sekarang Neng. Kalau abang tinggalkan di sini takutnya khawatir ketemu sama orang yang tadi. Ayo, Neng. Ayo, kita berangkat. Rogaya. Maaf abang udah ngerepotin Rogaya. Maafin abang udah nyangkutin Rogaya atas semua ini. Terima kasih Rogaya. Rogaya udah ngasih tahu abang Mahijah atas meninggalnya. Ayo Rogaya. Kalaupun ya Rogaya abang tinggalkan di sini, rasanya abang khawatir takut terjadi apa-apa. Ayo. Kalau memang Rogaya mau ikut bersama abang berjuang sama-sama. Ayo Rogaya, kita jalan pelan-pelan. And brother, si Ayub. Ya, kemanapun si Ayub, ayo kita kejar. Gua Daud, ayo kita cari. Ayo belajar. Ayo. Wah, lu lente. Raisan. Ya, betul. Ayo, awas. Ayo kita cari. Kita cari. Nah, jangan sampai jauh. Si Ayu. Ayo. Neng Rogayah. Iya bang. Mohon maaf. Kenapa Neng bang? Rogayah udah abang libatkan atas kejadian Enggak ini. apa-apa bang, saya ikhlas. Ini begini Neng Rogayah. Iya kenapa bang? Abang mau ngelanjutin perjalanan abang. Mau kemana Abang lagi mau bang? cari siapa yang berbuat yang telah membunuh Maji. Neng Rogayah lebih baik pulang. Neng. Bang, Saya Neng saya Rogayah. nggak mau bang. Saya takut. Saya pengen ikut sama abang aja. Ini taruhannya jiwa. Nggak apa-apa bang. Ini taruhannya nyawa Neng. Mati pun saya rela bang. Neng Rogayah siap. Siap bang. Siap taruhannya nyawa. Iya nggak apa-apa bang. Berjuang bersama Bang Ayu. Berjuang bang. Baiklah, kalau memang itu keputusan Neng Rogayah silakan. Iya bang. Abang tidak memaksa. Yang penting saya sama abang. Mari kita berjuang bersama-sama. Ayo, Iya Rogayah. bang. Kita jalan pelan-pelan. Setapak demi setapak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana Tuan Daput? Jero. Mana si Jero? Kita cari. Ayo. Jero. Bahlul si Jero. Bahlul. Ayo Tuan Daput. Dari tahanan dia bawa. Terus kita cari. Ini anak larinya lingas amat anak. Mana itu anak ya? Lu lari jangan jauh aja belakangan. Bahrul ente. Jangan pendekatan Bahlul sama Wan Abud. Ah. Tunjuk tahu siapa yang mana kali ini Rogayah kenal. Neng kan bilang tadi katanya kenal. Yang mana orangnya? Yang kumisnya raga. Iya, raga sebelah. Yang Rada tebal ono dia yang Bahlul. panjang. Iya panjang bang. Ah. Ini yang Nggak namanya usah si Ayub. jauh-jauh kita lari. Oh. Dia nyamperin sendiri. Bahlul ini ente ah. Anak kabur. Lu kenapa? Aduh lari. Masuk lagi ayo Biah, ayo. Ya. Yuk masuk ya. Haram buat abang make topi. Ayub. Ayub. Ya salam. Bahlul si Ayub. Bahlul Ayub ya. Rumahnya udah ngantuk. Bahlul si Ayub. Saya minta abang harus bertanggung jawab atas perbuatan abang matinya Maji. Maju Tuan. Ah. Ini urusan Tuan. Wan Abud. Tuan Abud. Bahlul Tuan Abud. Hormat. Wan Abud di sini di Teluk Naga numpang. Wan Abud jangan semena-mena bersama anak buah abang memaksa disuruh menjual tanahnya Maji sampai dibunuh. Tanda tangan itu karena dipaksa lalu dibunuh. Lain itu surat tanahnya orang tua. Wan Abud nggak bahlul di lebah ini mah. Udah punya Wan Abud kan? Nggak bisa. Wan Abud keras kepala kalau begitu. Mana yang namanya si Betok? Yup. Yup. Jangan sampai lu dua kali lagi gua jeblosin penjara, mending lu serahin diri. Saya udah terlanjur basah, Bang. Si Betok mana si Betok? Jiwa raga saya, Bang, taruhannya, Bang. Apa Wan Abud? Jelas saya berani. Lu serahin diri lu sama company. Hidup lu damai di dalam penjara dipanin. Sekalipun saya mati di sini demi jalan yang benar, Bang. Jadi lu tetap Keras si Ayub mah. Lawan guru. Ingin membebaskan hak-haknya orang Teluk Naga. Dua kali lu punya masalah sama gua. Lu cakep. Sekarang Wan Abud tinggal sendiri. Anak buah Wan Abud udah pergi. Aku nanti makan gaji buta. Ayo, mau kemana Wan Abud? Hei. Hei, jangan lari. Jangan lari. Jangan lari. Ini begini Wan Abud. Kalau memang Wan Abud merasa salah, anak buah Wan Abud telah membunuh Maji. Setempel surat tanah dengan cara paksa, abang bunuh Maji. Mana itu surat tanah? Ya. Sekaligus surat tanahnya orang Teluk Naga. Saya mau bebasin. Jangan seenak-enaknya Wan Abud. Wan Abud ambil tanah orang Teluk Naga dengan cara paksa, Wan Abud jual buat dijadiin pik dua. Pimpinan Lenong udah ngantuk. Pimpinan Lenong udah ngantuk. Biarin, apa jam 6? Ayo. Udah selesai. Udah selesai. Iya, yang di Teluk Naga mah jangan. Mana surat tanahnya? Apa perlu saya lemparin ke kali? Jadi surat tanahnya kemana sekarang? Di kantor. Ayo, kalau memang surat tanahnya orang kampung dengan Ma Haji ada di kantor, ayo unjuk tahu di mana tempatnya. Ayo. Demikianlah tadi cerita si Ayub dari Teluk. Demikianlah tadi cerita si Ayub dari Teluk Naga sampai di sini. Tamat.